faiba moza. Azadir omrit tura háile moza faiba, faiba. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati, Arkanore no bhuliba Rohingya zati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 31 tarík Me 2024, cukkurbar. Duniya bórot asé dé tamam asóli nosóli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maincóttu insaniyot otúnot mori zagói, zetúnor mazé uggúa maincór musibot ar uggúa maincólla tamacá bone. Motlob, somajor bútore hodún maincór perecani ar hodún maincór kúci bone, ziyán ehón onora añára Rohingyar somajor bútore mahól soler. Hé maholot ar insaniyot no táke, háram adde hálal forók nái, eddilla cis leká tákileyó mogor no hoó de mui háram mui hálal endilla, yar baade yó forók óiye de sirif Allar dhor. Hétolla hoiyé de afosor ektilafor hál zorur niyalai fare tuaifa, mogor hásorot, ducmoni, munafiki ar nomok háram, ehsánir bodola ducmoni, iínor hál honódin niyalai no fare, ziyán ehón onora añára Rohingyar somajor bútore mahól boni giyé goi. Hétunor mazé uggúa somajor bútore afosor mazé koumiyot, ristadari, fuañijjagiri iín beggúlun báñgi zaibolla, hótom ói zaibolla ekkán noubot ai zagói. Hétunor mazé zedún ezzone ar ezzonore goijjíl de bálai, ehsáni, tamam cis gaib ói zagói. Hétunot somajor bútore tamam burai, hoóñtte ki óil, ki noóil, iín beggúlun ekkán ekkán muúntu aiyé, zendilla ehón onora añára Rohingyar somajor bútore óiye. Rohingyar somajor bútore insaniyot hótom ói, jahiliyot eddúr aigiyé goi de, uggúa manúic fanit dhufi zargói, oinot furi zargói, bicí maincé deikké, dhufi zargói de híba tó hámaha zorur dhufi zaibogói, ar oinot foijjé de híba tó hámaha furi zaibogói. Mogor ziíne sai táikke de manúic asé, híinottú zoldi de, duwa dui de, hoóñtte dhufi zaibogói, hotúnot mori zaibogói, hoóñtte bídiyo banai faijjúm, hoóñtte ar zonore hóbor di faijjúm, híanor duwa dui. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, manúic uggúa hóraf rastar mazé hoóñtte zagói de, yíanor nomuna ki? Nomuna óiye de, zeéñtte nizoré nize beggúnottú aró behétor buzé, buzí bade étunot manúic íba hórafot fori zargói, ziyán ehón onora añára hóraf mahólot fori báfidde hoóidde, mosojid yían añár bafor dinna, añár dadaye bafe banaiyé de, hétolla honíkkoré nomás foitto nodiyúm de, yían mosojid fottí zon nomás foribálla, ebadot goríbálla ói, mogor añár de hétolla honíkkoré goittó nodiyúm de, héndilla noubot, héndilla mahólor mazé fori giyé goi. Rohingyar koumor bútore gelde 40-42 bosór lóti ziín Rohingya koumor hók loibálla, Arkanor azadi loibálla parti ókkol boinné, hítarar nozoriyat ó héndilla. Zattú nizor nakamiyabir uore fissá zaito mone hoór, híte zorur ekkán noóile ekkán ilzam di zaibou, ziyánor zoriya aibóu de nosól ókkol furafuri beggúlun fitna, fosad, ektilafor mazé táke. Gelde 40 bosór lóti Rohingyar revolution dhai ókkol ziín lagatar uggúa baade uggúa uçát accíl, mogor notija gelde 8 bosór age, 9 Okthobor 2016, Arkanottú noóile duniyair mazé am óiye. Yar baade lóti endilla ektilaf, endilla fitna somajor bútore aigiyé goi de, ziyán duniyair muúntu ar hás gorí Rohingya koumor muúntu. Hétolla duniyait beggúnottú aró muckil ham nizoré nize esla on, ar beggúnottú aró asán ham ar zonoré tonkid gorón, ilzam lagon. Tuñí zodi gadá uggúare noot bóri doriyat bácai diyó, héçe foóñi yó diyó baibólla, yar baade yó gadá íbaye no foóñi bai faribóu, no noottú lami faribóu, yar baade íbar hálot hondilla óibou. Yá yó onora añára Rohingyar somajor hálot ehón héndilla óiye. Hétolla kaid ókkole nosiyot goijjé de, manúic uggúattu guccá uiththé de óile hétunor mazé íbar hotáre gour gorí fúniyo, kiyólla akser hók hotá guccár thaimor mazé hoói féle. Hétolla aijja somajor hálot endilla ói giyé goi de, akser somajor mazé hók hotá hoóiya ókkole hoibólla no dhora, mogor muúntu boiccé de fúnoiya ókkole fúinti dhora zagói. Hókkan zeén Arkanot Jan kurbani di hók hásil gora foribó ducmonottú, ar nizor hók nizottú luwa foribó. Hén hoódde hítara nizor wotonottú gorér, yar baade hítara hoibólla goríbolla no dhorar, tuñí añí sirif fúnibolla dhorai zargói. Duniyar mazé ekkán tojruba asé dé, hóraf háram cis bicí moónga, yá baade yó maincé híanoré bicí kine, mogor hálal cis hósta óiye dé óileyó yíanoré aró hósta goríbolla kucíc goré. Motolob, hóraf cis ekkán 100 thiañ di kinibar cómot de behés no goré, 5 thiañ hom goró, 1 thiañ hom goró, héen hoiyaré bólke aró bicí de dé. Mogor 2 thiañ di uggúa hoñdú kinibar cómot de ibá 1 thiañ doóna héen hoi behés gorá za, kiyólla hálal de tolla. Buzaiya ókkole híanor ilzam haré de, hóde koumor hálot bicí hóraf óigiyoi goi, hálotoré ilzam de, yían hálot hóraf óiye dé no, adot hóraf óiye dé tuáñr añár. Yá yó Rohingyar somajor bútore kessú maincé nizor koumor hókolla, nizor wotonor azadilla jan kurbani dedde, mehénnot goredde, ducmonor mukabelar mazé fottí ekkán mehénnotor fisé óiya no óiya hodún bebuniyad banouthi ilzam doiya yó Rohingyar somajor bútore asé. Manúic ín taalim yafta, foráleká, somajor bútore nami dami manúic, hítara honó nizor ekaunottú social midiyar mazé, ziín Arkanor mazé nizor koumor hókolla Arkanor azadilla ham goredde asé, hítararé dhoóñr ekkán tuhmot ilzam diyaré honókkán tweet leikké dé óile, yíanor fisottú hom az hom 20%, 30% maincé aiyaré híbaré support diyé, híbar fúañti stand loi tíyaiyé. Yíanor mazé íbaye buzédde mor fúañti bicí bicí manúic ókkol asé, mui zendilla freedom fighter Arkanor azadi loiyaroré noforot rakóm ar hítarar tamam hamororé ilzam diyaré hotá hom, yíanor mazé mor fúañti fura koum asé, héndilla buzér. Hétolla híbaye híanoré dhendhák bhandhák nosai fohóror sáñte gorí zadde. Mogor íbaye arekkán ham goittó bóliyaré aró bicí kabeliyot de híanoré sóbut óito. Yían óiyede tuñí zibáre noforot gorór, dei nofaror, híbar supportor mazé tuñí ekkán tweet goríyaré soó, ekkán lekíyaré soó, hédin tuáñre hom az hom 80%, 70% maincé support dibou. Tuñí yián goríbolla toiyar nái, ar yián tuáñr elóme yó der, akole yó der, mogor hían óiyede hákikot rafa dafa ói zaitogói. Honnúa hoddúror manúic de hían, sirif Allar waste sobor gorí ekkán tarálla bóliyaré tweet goró, híanor fisottú homot 90% maincé tuáñre support goríbou, muhábbot goríbou, ador goríbou, sirif ekkiní gorí hástire mithai diya foredde, noóile 5 minit, noóile 10 minit. Yián óiyede koumor bútore ekkán ittifakor sáñte hálotore bodolai, ziyán sóiyi asé, hían goríbolla bóliyaré ekkán zoriya rasta. Hétolla hás gorí kaid ókkole hoiyé dé, uggúa koum somajor bútore beggúnottú aró behétor leadership, activist, politician uba zibáye koum majority ye ziyán saá hían nize buzí fare. Motolob koume ki saádde hían buzíyaré somajor nokcá kodom sole, híba óiyede bicí behétorin politician, behétorin leader. Hétolla social media mazé tuáñr video re, tuáñr post ore, tuáñr koume yiánolla like nogorédde, ezzonor like or zoriya tuñí amir boni zaibagói, tuñí kamiyab ói zaibagói, yián buzíyaré nogorédde. Zeéñtte tuñí hókkan goró, héeñtte nizor zatottú, nizor koumottú gorónnan zorurot no, Allaye gair koum diyaré tuáñre like goráibou. Duniyar muntu tuñí uggúa bicí behétor manúic de, ar Rohingya koumolla bóliyaré tuñí uggúa behétorin leader de hían sóbut goráibou, zendilla ehón zinda dolil dekór. Arkanor bútore hók hoódde, hók gorédde, hítarar nosurot Allaye gair koum di, ducmon di, dhoilla bodhoilla torika loi hálotoré gorádde dekór. Hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor hálot. Yar 1.5 bosór age 0.9 millionottú cúru goríyaré endilla ekkán somajor bútore mahól foida goijjíl hodún maincé. Sirif tukobbor adde ducmonor zoriya aijja hé hálot yían nizolla aigiyói goi. Fúnoiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.